Үтүө күнүнэн күндү учууталлар, оҕолор уонна төрөппүттэр! Эһигини барыгытын бу үүммүт Билии күнүнэн Далыр нэһилиэгин муниципальнай тэриллии депутаттарын уонна дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон биһиги оскуолабыт бу туох да сүрдээх баай историялаах оскуола. Ол курдук онтон өрүс хаҥас биэрэгэр аан бастакыннан тэриллибит оскуола. Элбэх арааһынай таһымҥа наах учуонайдары даҕаны, биллиилээх дьоннору даҕаны иитэн таһаарбыт оскуола буолар. Онтон биһиги оҕолорбут, бу билигин үөрэнэ сылдьар оҕолор, оскуолаҕа киирээччилэр, эһиги, биһиги кэскиллэрбит, бу билигин үөрэнэр үөрэххитигэр санааҕытын ууран кыһалыннаххытына, санаабыт санааҕыт ситиэҕэ, бу дойдугутугар үчүгэй туһалаах ситиһиилээх дьоннор буолан үүнэн тахсыаххыт. Онтон выпускной кылаастарга этэр буоллахха, дьэ бу кырдьык бүтэһик эһиги үөрэххитигэр сылгыт буолар. Онон дьэ быйыл үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээн, баҕарар идэҕитигэр үөрэххэ киирэргитигэр баҕарабын. Онтон бастакы кылаас оҕолоро оҕолоругар этиэм этэ эһиги олоххутугар хаһан да умнуллубат түгэн буолар бүгүн. Ол курдук онтон эһиги олоххутугар эмиэ саҥа кэрдиис кэллэ, оскуолаҕа үөрэнии саамай дьоллоох түгэннэрэ үүнэн кэллилэр. Онон кытаатыҥ, үөрэххитигэр кыһаллыҥ, учууталгытыгар убаастаабыллаахтык сыһыаннаһыҥ уонна оттон төрөппүттэр эмиэ бу оҕолоргутугар кыһаллан улахан ситиһиилээх дьоннор буолан таххалларыгар үлэлэһиэххэйиҥ. Дьоллоох, соргулаах, ситиһиилээх буолуҥ.